isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanan na naimbag, naragsak kan na bendisyon nga aldaw kada kayo amin patgan mi adumdumngag. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, tadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdangdangag sa dinuman a lugar ti ayan nyo ita. Doble a panagannad kuma kakabsat, nang runa ita at tiyempo ti panagtutudo. Adu dagiti layos ken panagregaay ti daga nga intay mapaspasaran. Ni Apo Dios ti adda amang tarabay iti tunggal maysa kadatayo. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket nagapo ken ipagayam tayo a Miguel. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, pasensya kalakuman dito'y nagulo a surat ko. Si kalakuman ti makaammo amang yornos para iti panakaidrama na. Siak ni Miguel, tubuak ti Mountain Province. At datay pagsasao iti Tagalog ako nanakat, libre lang mangarap. 1. Pudno a libre laang ti agarapaap. Ngam no pasig nga arapaap laang ti addaken ka, nga awan mo't aksyon mo, saan kanto nga agbaligi iti biag. Ketapno nalawag ti amin, palubusan nakman amang isalaysay, no apay anakunak ti kastoy. Kastoy man ti pakabuklan na. Ha? Adam result ti licensure exam dagiti teachers. Ay na, sapay ko ma, tandamot tanagan ko. Sikan ti makamo, Diyos ko. Sapay ko mata nakapasaak mata. Sapay ko maapo. Biro kag tinagan ko itilistahan. Ay, nakauli magkamoy ditan, Miguel. Nanda ka din resulta ti examination, Mau. Ay, kuwatatan. Kikitak pa lang itilistahan. Ay, apaw, amangan mo di ka mo nakapasa. Letter F. Flores. Mayra Flores. Melvin Flores. Clara Flores. Anyang anak ka. Adaragan, Mau. Ay, awan lat tatata. Sa anak manan anak kapasa. Ay na, saan ka manun, anak kapasa? Sa nabali na nang. At dapay mo't next year. Kunakun kita saan ka manun, ang makapasa. Kat no may katlo daytan a panag-exam mo. No apay mat ngamin nga aging gaita. Kat saan mo pa'y laang ang maipasa-pasa dayta nga eksaminasyon. Kita ang dagiti kakasinsin mo. Lisensyado da aminon a maestro kan maestra si kalaang antisan. Nanang. Ay na, husto ka di daytan bakay. Nakapigpig sa matang iwa, Mau. Kasla da iti bangir abantay ti kasarsarita. Awanon, si kalaang tinabat-batay. Kanayon ka na akutate. Ay na, awan mo, Miguel. Sa nabali. May katlo pa lang mo't da ito eh. Ay, sasapaw. Apay, mamin ano ka kumaaya nga agtek iti eksaminasyon. Mamin sa nga pulaw. Aging kat makapasak, ananang. Ay na anak ko,
agsaysayang ka laang iti kwarta. Saan kan tumulaang ang makapasa? Gusto ka di day tambakay. Ay, sos Mario Joseph! Ika ka manganay, Miguel. Di kan sapay nangal daw ka po iti panangururay mo iti resulta ti exam mau. Ingkan iti kusina. Siya akaunti makaamo ka ni nanang mau. Pakikatangan nyo langan ni Ches kay tikas ti alibro. Iti kasta, mabasa na dagiti surok ken kuana. Sakbay ti panagsublik manan inton umay a Domingo. Sige, Miguel. Ibagak day ta iti asawak. Sige, ma'am. Ayun kayam. Pasensya ka nuwan. Agam, mabalin ka di nga inton umay abulan langan ti panangted ko iti bayad ko kan ka. Ha? Ado nga min tinaggastusak ita abulan. Iso nagkurang ti budget me. Bali, 2 abulan ng ti utang ko kan ka. Pasensya kan, Miguel Kasapulan mo't nga min ni Cheska ti tutor. Okay lang, ma'am. Sige, uray inton umay abulan ton ti panangted yu iti bayad yu kanyak. Talaga? Wan, ma'am. Awan parikot kanyak. Okay lang. Ay na, agyaman ako unay, Miguel. Awan ang yaman na, ma'am. Ay, gayam. Kumusta nga iti resulta ti eksaminasyon mo? Nakapasakan? Licensed teacher ka ka din? Saan pa nga rod, ma'am? Sa anak man na nakapasa. Ay na, imbaglaangan. Anya? Ay kwa, pasensya kan, Miguel. Pampanunutak lang amin ti anak ko. Ang mga no saan kanton nga umay dito'y balay no makapasakan iti board exam. Ha? Ay, awan nga minin mabiro ka mangisuro ka ni Cheska. Iso pa nga asim ka di taanusam asuruan ti anak ko, Miguel. Anya kay Miguel, awan ka di manen maited mo pag-ambag para kadagiti mabayadan a bills dito'y balay itabulan? Kwa, manang, pasensya ka pa lang. Saan pa nga na nagbayad ti parent ti sursurwak nga ubing? Ay, unay kan, Miguel. Anya kay ngamin tinamnamaam iti day ta klasin ti trabaho. Pachutor-chutor ka. Nga may samat nga ubing ti sursurwam. Agbirok ka ngamin ti daduma surwam Agbirbiro kakmad. Iso na lang ta manginaanda ka no. Ay, ti kunamkit day, nakapoy ti panunot mo. Ti ka ba alam lang asuruan kat dagiti adda iti nababa nga average. Saan mo akabailan nga i-handle dagiti baknang ken nalaing nga estudyante. Manang, Manumot ten atawon ti napalabas manipod nag-graduate ka. Ngam, awang ba napinta sa trabaho? Aging gaita nga dan asawa ken anak ko, siyak pay laang ti aggasgastos dito'y balay. pasensya ka na talaga, manang. Pasensya. Apay may bayad, aya iti kuryente day ta pasensya. May luto ka di day ta pasensya, Miguel. Kaslamayat ti Aldo mo ita, anak kaw. Launa yata ta. Amuyo ka din o apay? Ay, apa ay? Adda ba nga estudyante tatang? Ay, nasaya nga ron no kasta anak kaw. Ay, pagyamanan ta iti Diyos day ta. Una tang, urekas ka sa no, manayunan mo ti birok ko. Wala. Aywan kayam tatang, Apa ay? inlutuan kayo na iti pagarmusaran nyo. Nakalinis, kaya nakalabaak mo ten. Dahil pa lang ti mabalin ko nga itulong ka na kayo tatang. Ti agluto, aglaba, kan aglinis dito balay. Di mo lalangan na kita bambana anak kaw. Dakil day ta na may tultulong mo dito'y balay. Kan may sa nariga na kita trabaho. Ay, masinsyam lang ko man ni nanang mo kan ni manang mo. No, andasan na nasayat ngay bagbagadakan ka. Di mo latay kaskasaw. Di ka kumagimulmula iti sakit tinakam, wain. Wen tatang, aklunag ang masaksakit anak. Ngam pudno matibagbagada. Maawatak mat kat di na. Ngamin, nasyak mat kat iti sitwasyon da. Sigurado akas diya matibagak. Ay, no siya klamay sa. Maragsa ka na ka makakit-kita kan kang agsalsalukag. Uray basit-basit lang, di masusuil daw. Basta da.
Tatang, Gaget, ti kasapulan, panaganos, ken panagsalukag. Ay, agtalag ka iti bagay, ken agtalag ka iti kabailam. Ay, patsag. Adumteng to ti gundaway nga apitem dagiti nasayaat nga imulam. Kang runan iti amin, di mo liwliwayan ti kumararag iti namarswa. Tawatag ti panarapay na. Tamok adi nakabaybayan anak kao. Sa dino ti ayan ni Miguel, Suto, Nasa aparimwar, apay. napananda ka na. Ada ka no baro nga estudyante na. Nasa aparimwar ata dua abalay ti papanan na ita. Ay na, agsaysayang laeng iti oras di anak mo. Agbambannog laeng iti kasjay nga aramidin na. Awan la di mo dildilawan bakay. Bayam ka di anak ta. Isaw ti ayan ti ragsak na. Isaw di mo mampakibibiyangan ngamin. Tawam mararamidin na maday. Aramidin na mit amin akabailan na. Tapno makatulong dito'y balay. Ay, nagpadaan nyo lang agama. Awan pa'y matmbako na, diskarte yo iti biyag. Noan niya ti adda, isolatan. Ay, sos Mariusay, agama kayo at talaga. Ha? Kahit pudno maut sana ya. Uy, nag. No isuti ko nam di isaw. Kaano akpay ayaan na nga bak kontraken ka. Anya nga raw no talaga akasta ti panangkitam kada kamay. Iso ano isaw? Kunak manoy din nalaka tutor ti anak ko kat ngumato ti grado na. Nga maging gayta kat kutit mutlat ta. Araramidam ka di anasaya ti trabaho, ha? ay, Ha? sir, ay, pasensya kayo, sir. Sorry, di kayo madanagan. Aramida kami nakabalak amang isuro iti anak yo. Nasaysayat sa langin amang biro kak iti sabali at tutor. Saan, sir? O sige, uray sa andak pa lang nga bayadan. Aging ga saan ang umato ti grado na. Siguraduam nga improve ti performance na iti klase na. Tano saan? Promise, sir. Aramida kami nakabalak tapno maisurok ti anak yo. Ipasigurado ka na kayo ang umatunton ti grado ti anak yo. Imbagam dayta. Well, sir. Siguraduam laing. Tano saan dakas ka kanya. Anya dagito'y apapapail, Miguel. Apay nga agkaiwarada dito'y silid mo. Bayan nyo lang di tananang. Di dak disturbuan tamadama ti panagripasok. Ag-examine ka manan. Wala nang. Ay na, no siyak tisika. Agbiro kaklaangan iti sabali at trabahaw. Apay nga min aya, akay kayat mo ti mangisuro. Kat no kaslawan mo't maad-adal dagiti estudyante manipod keng ka. Nanang, amuyo mat nga ubingak pailaeng arapaap kung ti agbalin na maestro. Masapol nga agbalin na kalisensyado. Iti kasta, adamot may pagpanakkel ko. Ay na, jak amuken ka, Miguel. No saan ka pailaeng amakapasa iti dayta eksaminasyon itaatawan. Ay saus, agpanunot ka na nakaw. 35 maun. Ngam ni manang mo pailaeng aparte mang gasgastos kan ka. 35 anyos kan. Ngam awan pa'y nadanon kan napanaknakam iti biyag. Awan pa'y naragpat mo kadag iti arapaap mo. Ay, awan pa'y Apolos, Miguel. Pasensya kayo, no daytoy pa lang timaytad ko kada kayo, nanang. Nagbayad ak ngamin iti tuition dagiti apo ko yung. Iso daytoy lang tinabati a kwarta. Ay napagyaman akit di tagda pa'y laitid mo para kada kami kinitatang yo anak ka. Wen amuyo mat nga no adda anak kat mang tedak. Ngam no talaga nga awan. Ay kat awan mat ati maytad ko. Imbag lang nga igatang yumot kadagiti masapsapul yu dito'y balay no kasjay ang maibusan kayo. No di mo lang aminan agbirok iti sabali at trabaho jay adem. Mang namnamalatan iti panagtsututor na. Nagbasit mo't nga ron ti sweldo na. Tasaan pa'y mo't anak ka pa sa iti board. Di mat nanayunan ti sursuruan na. Ngam saan da pa'y kano ang nagbayad. Ipampaminsandan to kanaon intun umay abulan. Iso nga awan ko kwarta na Ultimo pagpliti na ket awan.
An-anusan na ati magmag na amapan iti balay dagiti sursurwan na. Ay, una yan di kamsat ko. Ay, nagpadaan da talaga iti amayaw. Nalabas a kinasingpet, iso nga abuswan mo't dagiti daduma. Alam, bayan nyo nanang, kasaritak to ni Miguel. Ay naanak ko, di na kan tumula denggan jay adem. Jay mo kay kaya na ter aramiden na. Sakit isakit mo't jay amayaw. Ha, surun kaun. Barang ano makapasamot tan itatawan. Iti kasta, makastrek matan iti nataltal gada pagtrabahuan na. Sapay ko ba ah? Taipuy-puyatan namat nga agpay so tinagripasaw. Ang padyang, amangan no saan tumanon ang makapasa. Diyos ko, sikan ti makamo. Amok at ipagayatam ti matungpal. Sapay ko ma, tadamat nagan ko karag iti nakapasay ti licensure examination teacher. Miguel, itamaw, darasa man akaw. Ay, magagaran akon ang makaamo iti resulta. Mabit lang tatang. Ay na, saan tumot lang manon ang nakapasa ti anak mo, suto. Agtal na ka dita. Di mo dadailan ti excitement mi nga gama. Ay ala, biro ka maun. Biro kam ti Flores. Miguel Flores. Ay. Flores, Miguel. Flores, Miguel. Ha? Ang tanagan ko, tatang. Flores, Miguel Flores. Siyak na ito yun. Yes! Yahoo! Ay, Yes! bukas ta. Danagan mo na ka. Ay, kahit nasa web nakapasakan. Kung tatang. Yes! Kita man. Isurom. Tanay babasit nga minda kita alitra ka dyan mabasa. Tama no. Naglawag ang nakasurat tinagan ko karagitin nakapasa, tatang. Ay. Yes! Flores Miguel. Flores Miguel. Ay, huwag agpasaw. Ay, nakablawan ka na ka. Ay, Lolita! Nakapasa ti anak mo! Woo! Pudno ka din ay taso-tao. Ay, nakamaw dyan na nagbunga mo ilang dagiti nagrigrigata manakaw. Ay, nakapasakan. May sakan anay ang maestraw. Professional kan. Congratulations, Miguel! Sa wakas, naipasamot lang ang ti licensure examination teacher. Nagyamanak, ma'am. Iso na lang tamaladingitan ak. Ngamin, ibati mo ni Cheska. Pasensya kayon, ma'am. Medyo adayo ngamin dito ayan tayo ti universidad a pangisurwak. Iso sigurado kurang ton ti oras ko. Wan nga rod, agam okay laang. Agyaman nakit di Ngamin, inan-anusam asinuruan ti anak ko. At to'y ti parakan ka. Ha? Anya nga dito, ma'am? Inggatangan ka iti bagbag. Mausar mo daytoy para iti panangisurom iti universidad. Asus, nagtaktak kayo pa lang, ma'am. Ada nga minrakit nila kaiko. Iso nga damot bastit na wadwad a kwartami ita. Talaga para ken kadayta, Miguel. Agyaman ako na, ma'am. Amom, makunak aparabor na kati apo iti pamilyami. Nang runa ka ni Cheska. Ha? Asino nga'y matimangan anos amang isuro iti ubing nga special? Manmano ti makaanos amang isuro iti maysa nga ubing nga addaan learning deficiency akas iti anak ko. Nagan-anos ka kan nagagagat ka. Tapno lang makasuro ti anak ko. Ita, amo nang ti agbasa kan agsurat. Kat gapo amin day taken ka, Sir Miguel. Da kayo mat, ma'am. Na ito ti profesyon ko. Iso ti kinayat ko. Iso nga ramitek nga rod amin nakabaalak tapno masurwak na iti estudyante. Amok nga agbalin ka pagwadan a maestro, Sir Miguel. Kat ulitek man ang ti agyaman kan ka. Tarabayan na kati Diyos kadagiti amin abaligay ken planom iti biyag. At iti bayad ko, Miguel. Ay, Sir Miguel. Ha? Ni Sir Benjamin mat.
Miguel kunayo lat ako makanyakon. Ngamin, isumat na kay Ruama. Ay sana. Rumbeng lang awagan ka iti sir. Ngamin nananay ka na maestro. Lisensyado kan. Awatom da ito Ha? Nagadun na ito, sir? Awatom kit din. Para kan kaamin da ita. Bilibak ngamin iti kinagagat mo nga umay dito'y balay. Tapno masurwam ni Brian. Ken maysa. Naibaga ti maestra ti anak ko ang imato ti grado na. Ken kanayon kanon ang makiparparticipate iti klase na. Oh, sir? Malaksit iti dayta, ket naadaan pa'y daytoyen iti confidence. Ket imado ti gagayem na. Oh, maragsakan ang makaamoy ti dayta, sir. Pasensya kan, kadagiti na isawsawan ko iti kalabas mo. Ket agyaman ak unay iti anus ken gaget nga impaay mo para iti anak ko. Agyaman ak iti amin a sakripisyo, tapno umay mo surwan iti inaldaw. Amok nga agbalin ka anasayat ang maestro kadagiti estudyantem. Ket makunak anagasat da, ngamin adda maestro akasken ka. Nagpaidu maaragsak tinariknak gapu kadagijay nga imbagbaga dagiti parents dagiti ubing asinurusurwak. Uray makunaan na babalaang ti inalak a kurso wenno profesyon ko, si papan nakkelak amang ibaga anaragsakak noan niya tinaragpat ko ita. Iti agdama kat addaak ita ditoy Thailand nga agi sursuro. Naipasyar kumatan iti naminsan ditoy dagiti dadakkel ko agraman ti kabsat ko. Kasta unay aragsak da ket nagkid daw dametten iti pammakawan kadagiti naibagbagada iti kallabas. Tultulungak mo ti kabsat ko para iti panagadal dagiti dua a kakaanakak. Ket syakon ti mangmangted iti allowance dagiti dadakkel mi. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Miguel. Ken ka pagayam, Miguel. Husto unay ti inbaga ti amam pagayam ko. Agmula ka nga agmula tapno addanto apitam. Ditay ko mamaawanan iti namnama. Ngamin, iti tunggal pan nakaidugmam tayo adagundaway ti ibabangon amang ted iti baro anamnama nga agturong iti napinpintas a masakbayan. Alakastan pagayam, Miguel, ket pagyamanak unay ti ingka pa nagsurat dito'y programa tayo alagipti na palabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanan a naimbag ka naragsak nga aldaw kada kayo amin papagayam. Pagyamanan mi dagiti likes, comments, kan suggestions yo ngayon ka mabasbasa iti inaldaw. Kastamatan kadagiti kablaaw kan shoutouts yo. Namnamaan nyo anabasa mi amin dagita ket maadaan tayon tumanen iti gundaway amang ibasa kadagita akablaaw kan shoutouts.
Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu ni pagayam tayo a Josie manipud Santiago City, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saak met kadagiti mang padpadaan iti inaldaw a drama dito'y programam. Ket pagyamanak unay, numapili umat nga idrama to'y surat ko. Ilingad na kumalatan itinagan a Josie. At daan asawa ken dua nga anak. May saak nga OFW. Agan anos ken agsaksakripisyo dito'y balasiw taaw tapno adala ang maipawit ko iti pamilyak. Rukyak nga roden ti agsalaysay. Kumusta kayon, Mami? Kaslakim motong kayo Ha? Ay, kwa anak. Ad-ado nga min ti trabahok dito, ngam iti sigod ang nagtrabahwak. Ngam adayo ang nasingsing putmat dagiti amok ita. Nasayat mo't nga rod, No nasingpet da, mami. Wan, saan akas ka dagiti daddo maabumukaw kan kumabilda? Dakkel da paikit di nga agpasweldo, Oh, kat, da kayo ngay. Kumusta kayo matan anak ko? Kumusta di panagadalyo? Nasyak, Mami. Okay lang matagiti grades ko. Oray no maminsan ka talaga marigrigat, anak. Ay, nagrigat matiagi eskwela. Talaga akasta, anak ko. Saan nga amin abanag kat nalaka? Masapul nga agsalukag ka. Iti kasta, maragpat munto dagiti arapaak mo. Awan rin ba nga pagdanagam iti panagadal mi, mami? Nikit di daddy, Iso ti ayan ti parikot. No kasta, kanayon latang agbartat di amayo. Uwan, mami. Iso ano maminsan kat awan balon mi ni Kate ang mapanag-eskwela. Anya, ay unay matan ti amayo. Talagan sa nga awanin pagbaliwan na. Kat no jak mat agkurkurang nga agipawpaw itkan kwa na. Isong agtrabaho ita ni Manong kas waiter iti may sa resto bar, Mami. Anya, Di kayo madanagan, mami. Part-time lang, dayjay. Ken may sa, jak baybayan ti panagadal ko. sige, takasaritak tuman di amayo. Saanan amay parbang ti kastangar aramidan na. Pudno kadimat lang nga siya kung ti ay ayatam ita, Franklin. Saanan ani Mari Josie? Wen, kunak lang araw din, lady. Anya pa lang ay apamanagnik ti kayat mo, Ano kasta nga rod? Anya pa lang kan aramidam. Sinaamo ni Josie, tapno makapagdan na tamatan. Wen ka di. Saan pa ingay ta? Ngamin agururnong akpay. Hindi kasta, addan to aramaten tanga umadayo. Believe ako na talaga kan ka, Franklin, honey. Amo, no kasano ti dumiskarte. Kahit siyempre mo ta. Umay ka man kit di, honey. Sana di honey at ang makikiak. Nakabang pangluka. Makapamauyo nga talaga ti kinapintas mo. Sana kas iti asawa ka makauma. Anya? Sana di takulak mata makikiak. Bilibak mat iti kinagagat mo, Carl. Apa yan ako nam ti kasta, Jane? Adda lang arudan iti Hong Kong ni mamim. Ngam agtrab-trabaho ka pailaang. Ngamom la ko, ma. Ti anya? Awan, agtrabaho takid din. Kita mo. Dapay ka barbaro a customer. Siya kung timang damag no niya ti order da. Okay. Oh my ka, honey. Itiday dya abanda ti pagtungawan ta. Okay, honey. Ni daddy day jaya. Anya tero aramidan na dito eh. Anya iti orderan ta, honey. Sigalatan di ba mo, no niya ti order honey. Hoy, Carl. Kunak man no si katimang damag, no anya ti order da. Nagtalikod ka matan. Ako, Jane, pasensya ka na. Si kailangan ti mga alay ti order da. Nagsakit man ti tiyan ko. Mapanak labit iti CR. Imbag
kailangan tanasapa ka nagawid, Manong. Apay, aday bagang. Ni Daddy, Manong. Apay ni Daddy. Nakita ka na pa ni Jamalay daninang mo aleti di agsapa. Ha? Sinurot ko. Kat nakita dagiti dua amatak ti panaggingin ng tilda dua. Lukluk kunda ni Mami, Manong. Mapagsisilpo kong ti amin. Pudno dagiti mga ko at chismis nga da relasyon ta Daddy. Kanay ng Leti. Manong, Kasaritak ni Daddy. anya, ang mga no kabila na ka ni Daddy, Manong. Anya ngay nga ron no aramida na dayta. Baybayan talatan aluklukon da ni Mami. Sana mabalin ti kasta. Ibaga talangan ka ni Mami. Ibaga ta tinaamuan ta, Manong. Nasayata sinong bata nyo adagos ti awag ko, Mami. Wan, apag gusto matapim manaw dagiti amo. Iso mabalin kayo ang makasarita iti mabayag, anak ko. Ada ibagami ka, Mami. Adda ka di manan parikot iti amayo. Lukluk ko na ka ni Daddy, Mami. Anya. Pasensya kayo no ibagami da ito'y kada kayo. Ngamnas kan amaamuan nyo nga da relasyon ni Daddy. Kaninang Leti. Anya. Sigurado kayo kadi. Kasanuyo kumaanamuan. Nakitak ni Daddy anapan iti balay ti kumariyo, Mami. Kat nakitak ti panaggingin ng tilda. Nakitak mo't lang ida iti resto para pagtrap-trabaho ak, Mami. Kasaritak ko man ni Daddy. Ngem na ko na ni Kate, anasaysaya at no ibagami kada kayo. Nasakit tinakam ko ni Daddy. Dagiti awanan bay. Talaga nga awanan na saya at nga araramidan ti amayo. Imbes nga balbalyo. Saan man, takarkarwon na kitin. Anyang iti rumbang aramidan tayo, Mami. Iti kasta, agsardangan ni Daddy, kanday jay aleti. Oy, Carl. Tulungan nak man na mangirwar ka dagitoy. Ne, sa di ti papanan nyo, Daddy. Apay dagita malitang awit-awit yo. Ay kat pumanaw ako na. Kita am lang arudin nga awit ko dagiti maleta damagan pa lang. Anya? Anya ti kayat asawan da ito'y, Daddy. Kasano kami no pumanaw ka matan. Anya akasano nga ibagbagamat si Kate. Kito dadakkel kayon. Kabalan yon nga uray dakda kayo dito balay. Ni ka dininang Leti ti makagapuno apay apanawan na kami. Kwa. Amo yung matgaya man. Una. Iso. Apay, at reklamo yo. Amo ka din ni Mami da ito'y, Daddy. Saan? Tanjak man nakasarsarita tinayo. Kan may saan na masapol ang mamuan na. Ngamin, saan kun nga ayatan dya inayo? Iso pumanaw akon. Daddy, maasi kayo kumamat ka ni Mami. Kasta unay tirigrigat na nga agtrab-trabaho iti abroad. Kalpasan na, isukat ito iti sa bali. Bastos ka! Daddy! Daddy! Iyo kumamat kabilan ni Manong! Apay dumanog kayo kitpud no timbagak. Uston, Manong! At tala ka! Uston. No di mo kaya't abugbugan kayo, sakbay pumanawak. Ala! Aglisi kayo itindalan ko. Lisi! Mami! Wan, siya nga ron. O, apay akas lanas daw ka, nakakita kanya kanak ko. Mami! Ay na. Okay, anak ko. Apay adi yung imbagbaga nga agawin kayo gayam. Iti kasta, nasabat na kayo iti airport. Talaga ajak imbagbaga. Iti kasta, masurpresa kayo, anak ko. Nang runa ti awanan bain nga amayo. Kate, asino ti... Mami, Oh, Carl, anak ko. nasaya at matanagawit kayo, Mami. Kailiw na kayo na yan. Kailiw kayo matuna yan, anak ko. Ti amayo. Sa gino ti ayan na. Masapul nga agsarita kami itinalakat. Mami, pimanaw ni Daddy di kalman. Anya. Anya ti kayat mo asawan apim manaw. Simuro ton iti babae na ah. Iti kumarim anileti. Anya. Saan? Saan na pud no dayta? Mami. Kasanon dagiti kwartang impopogit ko kan kuana. Adda amin a kwarta iti amayo.
Awan pulos imbati na kada kami, mami. Awan asina. Ti awanan po nagrigrigatak na iti kwarta. Mami. Apay anaramid mo ti kastoy kada kami, Franklin. Apay. Anya launay tinagbasula. Taapay asyak pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Anya tinagkurang kas asawa. Taapay alino ko na ti asawa. Linuko naklangarunan. Intaray mo po iti kwarta. Sa dino nga iti pangipanam kanyak, Franklin, honey. Mamantay si Bagyo, honey. Ijay ta nga agaramin iti paraiso. Ah? Ayun magustuak unay day ta, honey. Iso na lang, tama nga no birukan na ta ni Josie. Nangruna kat adakan ka ti kwartana. Ay, katag biro ka nung mapiro ka na ta. Awanan maaraminan na. Baso na. Manalang arudan. Nagalas pa yung klase ti tao. Apa yan, honey? Awan, pre mo ti kotse. Anya? Saan? Diyak tayo kaya ti Matay Franklin! Mami, nakaluto ni Kate. Umay kayong tagigiddan tayo namangan. Sige. Umuna kayon amangan, Carl. Madamdama akton. Kaslawan ngamin ka nas ko pa'y amangan. Mami, lipatan yun ni Daddy. Kastamatan ti awanan bain aninang ko. Apay. Apay anaramit ti amayo ti kastoy kanya. Nagbalinak man anasayaat nga ina ka na asawa. Inaramit ko mat amin na kabaila. Tapno maitad ko dagiti kasapulan niyo. Ngam apay kinurang pay lang ti amayo. Apay. Mami, Imada yung aktap na maitad ko ti ginaway ti pamilya. Ngam lukon naglagayam. Linukod ak langarudan. Intaray dapay ti kwarta nagrigrigatag. Nagsakit. Nagsakit tinaramid na anak ko. Mami, adawag yo. Hello? Uwan. Siyak nga rod. Sino ka di daytoy? Pulis? Ne, apay ka di, sir. Ti asawak? Na-aksidente ko na yo, sir. Agyaman naktay may kayo at agos, tatang. Wan. Nagrubuata ka dagaw sa paman nga inyawag ni Carl tinapasamak. Tatang, O kasta, si kamot laang tinangasikasaw iti pan nakalamay ti asawam. una, tawan mat daduma ang mga sikason. Awan mat kabsat na. Tagmay may sakit nga rod nga anak. Kan may isa. Awan mat tandag itinaganak na. Awan asin na kada kayo. Nang runa kadagiti anak yaw. Tatang, Agasamat day tapan ang luko na kan ka. Naaramid na tinang luko kan ka. Itilikod ang tiriga at kan sakripisyo medya abroad. May samit day di ako marem. Gatal na babakitan. Isuarumbang lang day ta napasama kadakwada. Pakawanin nak ti Diyos. Ngam nasaysaya atin ti kasta napasamak. Ngam ti agtultuloy ti panang loko na kan ka.
Gusto matkit diti kasta kag puludan. Nalabit ang plano amin ti Diyos na ito eh. Tapno maikan iti hostisya dagiti nagrigrigata. Nang rona ti panang loko da kanya, iti likodan ti kinasayat ko nga asawa. Ay, talaga napartak ti karma. Ngam oray kasta ti inaramid ni Franklin. Aramid aklat na ti pagrabangak kas asawa na. Maitabon ang asaya at di bangkay ni Franklin, tatang. Inton bigatan ti panagsublik iti Hong Kong, anak ko. Ibati kayo payla ang kiniluluyo, Wen. Talaga kadi-adi kayon malapdan, Mami. Carl, anak. Nakapirma akon iti kontratak iti amok. Sakbay anagawid ak. Diyak kuman kayat ti pumanaw pay. Ngam saan mat amabalin. Kan may sa agad-adal kayo pay laang. Iso ang masapol nga agtrabaho ak. Tapno at dabus-busan nyo nga agadal. Sapay ko matama din dahito nga ipapanaw yung mami. Ag negosyo kayon tulaangan ditoy. Iti kasta, agdadan nata yun kadamanong. Hustaw ti kinuna ni Kate. Jusay anak kao. Tatang, Makapaladingit lang amin na panunutan. Natay ni Daddy, kalpasan ti panang loko na, ken panang panaw na kada tayo. Ita, umadayo kayo manan. Mami, di kay madanagan, anak ko. Ikarik, maudin na ito nga ipapanaw ko. Agurnungak laang tapno at daramaten tayo. Awad rumba nga pagdanaga manak kao. Tadyak mo baybayan dagiti pukaw. Aramidag amin nakabailak amang disiplina kadakwada. Kabayatan ti kaawan mau. Agyaman ak unay, tatang. Agsingsingpot kayo, Juan. Uwan, Mami. Di yu suksukiran ni Luluyo. Agadal kayo anaimpag. uwan mami. Kang runaan iti amin. Di yu liwayan ti kumararag iti Diyos. Amok asaan da tayo abaybayan. Basit laangan apanaganos, anak ko. Agdeden na tayon tumat laang. Miss F, nagsakit. Awan umasping iti kinasakit na. Awan sa baling inaramid ko no di ti nagkarakararag. Kaasi ti Diyos, ininot analipatak. Binmangunak kat nakaornungak nga iso ti nagrugyak iti basit a negosyo a nagtataudan ti pagbiag mi nga agiina. Kaasi ti Apo nakaturpos met dagiti dua nga anak ko. Ita, si papanakkelak amang ibaga amaysan amarin ti naunang anak ko. Idinto tamay samet tan a nurse ti may kadwa. Sapay kuma, ta nakaibati iti adal to'y pakasaritaan ti biyag ko. Kat pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa, ken nang yornos, para iti pan nakaidrama to'y surat ko. Aging galaangan dito'y Miss F. Siyak ni Josie. Sigod nga OFW ket daytoy ti pakasaritaan ti biag ko. Ken ka pagayam Josie. Kas ko na ti kaadwan, cheating is a choice. Banag apod numet. Ngamin, pinili ti asawam ti nagbabae iti likodan ti rigat ken sakripisyom tapno laang guminawa ti pamilyam. Nalabit nga aging galaangan ijay ti inted ti Diyos abiyag na dito rabaw ti daga, tapno agsardeng meten ti kalukwan nga aramidan na. Ngam anyangay nga rod, napasamaken ti napasamak, saanen ang maisublipay ti amin. Husto laang ti inaramid mo, nag-move on ka kat pinanunot mo ti pagsayaatan dagiti anak mo. Kat ita, sagsagrapo mo ti baligi abunga ti sakripisyom. Alakastan pagayam Josie, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.